Le Parti Travayis ti la avek Laplatform pou Laliberte Dexpresion avan le Mardi Nwar, 30 Novam, e li pou touzour avek Laplatform pou Laliberte Dexpresion, mem apre, dan tou bann demars ki li pou fer. Mo'nn gagn lokazion koz avek ladireksion di parti avan mo vini, e mo asir zot ki se sera le ka. Alor, mo pa pou sey repet, mo pou sey pou pa repet sa ki bann kamarad inn dir. Finn ena bann bon diskour, donk li inpe difisil, me mo pou fer li. Li bon nou explik tou bann kamarad ki pe ekout nou ki finn arive mardi dan parlman. Ti ena enn propozision de Laplatform e di Dokter Navin Ramgoolam pou ki nou pas a enn division of votes mardi dernie. Alor, dapre prosedir dan parlman, finn sonn laklos pandan 1 minit pou pran enn desizion sipa pou pas pou division of vote ou non. Mo bizin dir, kan sa 1 minit la finn sone laklos, tou depite, sof trwa, mo fek pe demann Khushal taler la, sof trwa depite ki pa ti dan parlman sa zour la, setadir Steven Obeegadoo, ki an mision, Tania Diolle avek Maneesh Gobin. Leres, tou depite dan gouvernman, tou depite inn deboute, inn siport pou ki sa lalwa la pas an approval. Savedir, si ou, tou bann kamarad ki pe ekout nou, si ou abit dan enn sirkonskripsion, kot ena enn sirkonskripsion di gouvernman, sa depite la, li finn vot pou sa lalwa la. E sa lalwa la, kouma zot finn asosie zot avek latirani di nonb pou fer sa lalwa la mark enn paz nwar de nou listwar de lademokrasi, lademokrasi de nou listwar. Alor, e la, nou aprann zordi ki le prezidan finn donn so asent dan enn vites ekler pou sa lalwa la. E Moris, malerezman, li trouv li dan limelight pou enn move rezon o nivo internasional. Mem la BBC finn pran sa, kouma zot tou kone. E plizier bann lapres internasional, ikonpri de nou bann vwazin La Réunion. Alor, e, kouma dir, isi, Laplatform finn fer enn tre bon travay. Mardi, avan ki nou ariv sa moman nwar la, Laplatform ti lor semin, ansam ek bann depite de lopozision, e osi plizier bann lezot kamarad, nou finn fer enn iltim efor pou ki gouvernman omwin ekout sa ki nou ena pou dir. Arvin Boolell finn anvi esey intervenir sa zour la, parski li pa ti a Moris, me sa osi, li pa'nn gagn ledrwa pou le fer. E finn ariv sa ki finn arive. E la, apre sa ki finn arive lindi, nou aprann ki ena de kamarad, Rama Valayden ek Raouf Khodabaccus, ki finn arete zordi, interpele, arete, whatever it is. Me selman zot pe gagn bann annwi avek lazistis. Nou solider avek zot, nou osi. Raouf Khodabaccus abit dan mo sirkonskripsion, mo solider avek li osi. Mo espere ki zot pou sorti ladan san okenn gran sousi. Alor, le dernie ranpar mintnan, se le zidisier. Anfin, nou finn tann li ki lakonstitision, dan trwa seksion, e mo pa enn avoka, mo'nn tann Rajen Narsinghen koze, se seksion 12, potansielman seksion 1 ek seksion 8. Alor, mo kapav dir ki nou solider e nou pou asosie nou avek sa konba la, e nou bann kamarad avoka ki konpran lakonstitision bien, pou donn enn koudme, ansam ek kamarad Khushal, pou ki nou kapav, dan enn iltim sirso, sey sov lademokrasi e laliberte dexpresion dan nou pei. Pa badinn ar nou liberte, kamarad Lina finn dir sa taler la, mo panse sa li res enn leitmotiv. E pou termine, mo dir zot koumsa ki, parey kouma le MMM finn pran langazman, nou osi o Parti Travayis, le Dokter Ramgoolam finn dir li o e for a plizier repriz, ki o moman kan nou pe vinn dan pouvwar, dan lapremier semenn mem, sa lalwa la pou enn paz dan nou listwar ki pou tourne. Alor, ena enn santiman de revolt an se moman dan lepei. Mo dir lapopilasion, dayer la mo ti pe koz ek nou kamarad Patrick Bellecourt, dan so sirkonskripsion, li santi li. Kelkepar dan mo sirkonskripsion osi, nou santi li. Ena enn santiman de revolt, me nou demann nou bann kamarad, lapopilasion, gard lespri kalm, les nou fer nou travay o mie de nou kapasite. Si nou pa resi fer li mintnan, kan eleksion vini, prosenn kout, nou pe fer li.